Әлемде қазақтың теңгесіне теңгелетін валюта табылмады. Лондонда өткен сайыста 5000 теңге 2012 жылдың әлемдегі ең үздік банкнота атанды. Түрлі елдердің ұлттық валютасы сайысқа түскен додаға барлығы 100 жаңа банкнот түрі қатысты. Бір жыл бойы сыналған купюралардың үздігін халықаралық банкноттар қауымдастығы таңдады. Қазақстандық теңгенің үздік атануына купюраның безендірілуі, идеологиялық тұрғыдан мәнді және қорғаныс элементтері мен техникалық орындалуы өте сапалы екендігі басты себеп болды. Марапаттау рәсіміне қазақстандық делегацияны ұлттық банк төрағасы Қайрат Келімбетов бастап барды.